أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah walhamdulillah thummal hamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala hadzal nabiyyil karim wa sallim tasliman katsira. Faya ibadallah, usikum wa iyaya nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Biqaulillahi ta'ala fil Qur'anil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi as-sami'il alim minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha
wa kunu ma'as sadiqin. Ma'asyaral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Pada hari yang mulia ini tidak ada kata dan kalimat yang layak kita persembahkan kecuali menghadirkan rasa syukur kita yang paling tinggi kepada pencipta kita, Allah Subhanahu wa ta'ala, yang masih memperkenankan kita berada di atas punggung buminya, mengabdi semata-mata hanya kepadanya, mempersembahkan cinta kita yang tulus, sempurna dan paripurna hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Cinta kita yang kita mahkotai dengan rasa syukur kita yang paling tinggi, syukur kita yang kita bungkus dengan nilai ketakwaan. Takwa dalam arti yang sebenarnya, takwa dalam bentuk yang sesungguhnya, yaitu menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan berusaha semaksimal mungkin menjauhi segala macam bentuk larangan Allah dan larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam terus menerus kita persembahkan kepada Rasul pilihan yang selalu indah tutur katanya, bagus akhlaknya, baik perangainya, sopan santun dalam pergaulan, pemimpin agung, panglima yang gagah berani, seorang suami yang bijaksana, pengemban risalah ilahi, penyabar terhadap segala macam bentuk persoalan umat manusia, Nabiyur Rahmah, Nabi yang kehadirannya menebar rahmat bagi seluruh umat manusia, bahkan seluruh alam semesta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utus engkau wahai Rasul, kata Allah, kecuali mempersembahkan rahmat bagi seluruh alam semesta. Nabiyyut Taubah, Nabi yang mendidik umatnya bagaimana merintis jalan indah taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabiyyul Huda, Nabi yang membawa hidayah, kemudian hidayah tersebut ditebarkan kepada seantero penjuru dunia, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapan kita sebagai umatnya, semoga kita mampu dengan serius, kuat dan sungguh-sungguh mengikuti rekam jejak sunnah-sunnahnya hingga nanti di yaumil akhir kita diperkenankan, digabungkan serta dihubungkan bersama rombongannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sayup-sayup dari kejauhan pintu gerbang Ramadan sudah mulai terlihat oleh kita. Saat ini kita berada di penghujung bulan Sya'ban, bulan yang sejatinya kata para ulama salafus salihin, bulan persiapan untuk melakukan pendaratan yang begitu mulus di bulan suci Ramadan. Bulan di mana para ulama salafus salihin menganjurkan kepada kita untuk menggiatkan amal-amal saleh agar kelak di bulan suci Ramadan kita dapat menjalankan ibadah dengan sungguh-sungguh dan serius dan persembahan yang tulus tanpa batas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perintah puasa yang dimana Allah Subhanahu wa ta'ala cantumkan dalam Al-Quran dalam surat Al-Baqarah ayat 183, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, di dalam Al-Quran redaksi ilahiyah yang dimulai dengan ya ayyuhalladzina amanu kurang lebih sekitar 90 ayat. Salah satunya panggilan mesra ilahiyah kepada hamba-hamba Allah yang beriman untuk menjalankan amaliyah ibadah puasa, sebagaimana pernah Allah wajibkan juga kepada umat-umat sebelum umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang nilai akhirnya kata Allah la'allakum tattaqun, agar kalian menjadi pribadi yang bertakwa. Seluruh tatanan amaliyah ibadah hamba Allah muara akhirnya adalah takwa. Salat hasil akhirnya adalah takwa. Jika pribadi-pribadi yang menjalankan amal ibadah salat tersebut
mampu menjaga dirinya agar terhindar dari perbuatan keji dan mungkar, dan dialah al-muttaqin itu, orang yang bertakwa itu. Begitu juga orang yang melaksanakan ibadah haji, bekal yang dibawa adalah bekal takwa, sebagaimana titah Allah dalam Al-Quran, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Maka berbekallah kalian wahai hamba-hamba Allah, karena sebaik-baiknya bekal itu adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perintah takwa dalam Al-Quran termaktub sebanyak 115 ayat firman ilahiyah yang berbicara tentang takwa. Pesan takwa ini pula lah yang disabdakan terus-menerus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan menjadi salah satu daripada rukun khutbah Jumat, di mana para khatib ketika mereka berdiri di atas mimbar, mereka mensitir firman Allah tentang takwa, karena hal ini dijalankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Surat Al-Baqarah ayat 183 ini menurut para ulama ahli tafsir turun pada hari Senin di bulan Sya'ban di tahun kedua hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga setelah turun firman Allah tersebut, rame-rame Rasul bersama sahabat-sahabatnya pada bulan berikutnya, yaitu pada bulan Ramadan, menjalankan ibadah puasa. Puasa yang memiliki banyak keutamaan, memiliki banyak fadilah. Salah satunya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junnatum minan nar kajunnati ahadikum minal qital. Puasa itu adalah perisai daripada api neraka, sebagaimana perisai yang dipakai setiap orang di antara kalian ketika mereka berangkat ke medan tempur. Orang ketika dia berangkat ke medan tempur tentu dia memakai baju anti peluru dan lain sebagainya untuk melindungi tubuhnya dari senjata tajam dan lain sebagainya. Dan Nabi mengatakan as-siyam junnatum minan nar. Puasa itu adalah perisai daripada api neraka. Hamba Allah yang menjalankan amaliyah ibadah puasa dengan sungguh-sungguh, dan puasanya itu lahir batin. Lahiriah dia puasa, batiniyah dia puasa. Lahiriah dia puasa menahan lapar, menahan haus, menahan untuk tidak melakukan segala macam bentuk aktivitas-aktivitas yang sejatinya dibolehkan min tulu'il fajri ila ghurubi syams, dari terbitnya waktu fajar sampai terbenamnya matahari. Adapun secara batin, dia menjaga seluruh anggota tubuhnya. Dia menjaga matanya untuk tidak memandang sesuatu yang haram. Dia menahan lisannya, kata Imam Al-Ghazali, fayamna'uhu minal kadhibi wal ghibati wan namimati wal buhtan wa kalamil fudul. Lisannya benar-benar dia jaga untuk tidak merangkai dusta, kemudian tidak mengadu domba antar umat, kemudian tidak bergunjing antara satu dengan yang lainnya, tidak menebar fitnah, tidak menelisik kesalahan saudaranya. Dia jaga telinganya untuk tidak mendengarkan sesuatu yang Allah larang. Dia jaga hatinya untuk tidak disemai dengan penyakit-penyakit hati seperti dengki, hasud, takabur, ujub. Sehingga puasanya itu benar-benar lahir batin. Dalam Al-Quran kita temukan redaksi puasa dalam dua bentuk kata. Ada kata as-siyam yang termaktub dalam surat Al-Baqarah ayat 183. Ada kata as-saum. Kata as-saum adalah kata yang diucapkan oleh Maryam alaihissalam ketika ia melahirkan putra tanpa ayah. Kemudian warga kampung datang mengunjungi Maryam alaihissalam. Aneka pertanyaan didaratkan kepadanya dan aneka cemoohan ditujukan kepadanya, dan Maryam alaihissalam tak ada usaha untuk membela dirinya, melainkan ia mengucapkan suatu perkataan yang Allah abadikan dalam Al-Quran. Inni nazartu lirrahmani sauma. Sesungguhnya aku bernazar terhadap Tuhanku yang maha kasih untuk berpuasa. Yakni
Maksud di sini adalah ia berpuasa untuk tidak berbicara. Maka sejatinya kata ulama salafus salihin, mereka yang betul-betul berpuasa, dia juga berpuasa dalam segala macam bentuk tindakan-tindakan yang dapat menghantarkan cacat amaliyah ibadah puasanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Fadilah berikutnya dari puasa itu adalah, kata Nabi, bahwasanya orang yang berpuasa dia memiliki prime time, yaitu da'watun la turad, yaitu doa yang tak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa itu dan kapan prime time tersebut, waktu premium yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu ketika menjelang berbuka. Waktu ini yang terkadang sering kita abaikan. 15 menit atau 20 menit sebelum berbuka, masih banyak di antara kita sibuk dengan urusan-urusan remeh-temeh. Padahal inilah prime time, inilah waktu yang premium yang Rasul mengatakan da'watun la turad. Sehingga para ulama salafus salihin menganjurkan ketika menjelang berbuka tersebut kita sudah duduk tenang sambil berzikir, sambil membaca asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'aluka ridhaka wal jannata wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lantunan zikir seperti inilah sejatinya yang layak kita baca menjelang waktu berbuka tersebut, karena inilah waktu prime time yang Nabi katakan da'watun la turad, di mana orang yang benar-benar menggunakan waktu yang premium tersebut, apapun permintaan yang dia persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan syarat dia mampu merawat puasanya dari pagi hari tersebut sampai waktu berbuka, maka doanya tak bakal ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam bulan suci Ramadan, para ulama salafus salihin menyatakan ada kurang lebih sekitar 5 amalan yang patut kita canangkan sepanjang bulan suci Ramadan. Yang pertama adalah sedekah. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu sadaqah sadaqatun fi Ramadan. Sedekah yang paling afdal, yang paling utama adalah sedekah yang dikeluarkan pada bulan suci Ramadan. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas. Dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sangat dermawan. Wa kana ajwadu mimma yakun fi Ramadan. Ketika datang bulan suci Ramadan, Nabi jauh lebih dermawan lagi. Salah satu bentuk sedekahnya itu yaitu mempersiapkan makanan bagi saudara-saudara kita muslimin muslimat yang hendak berbuka. Ada salah satu hadis di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man fattara sa'iman ala ta'amin aw syarabin min halalin." Siapa saja yang memberi makan orang yang berpuasa dengan makanan yang sederhana atau minuman yang sederhana min halalin, dari uang dia yang halal. Sallat alaihi al-malaikah fi sa'ati syahr Ramadan. Maka para malaikat Allah akan mendoakan dia sepanjang hari di bulan Ramadan. Wa shalla alaihi Jibril lailatul qadar, dan Jibril alaihi salam mendoakan dia pada malam-malam qadar. Berdasarkan hadis ini, kata para ulama salafus salihin bahwasanya salah satu media untuk menjemput lailatul qadar selain orang itu i'tikaf, salah satu media untuk menjemput Lailatul Qadar adalah memperbanyak sedekah sepanjang bulan suci Ramadan. Yang ahli sedekah di bulan suci Ramadan punya potensi untuk bersua dengan Lailatul Qadar. Amalan yang kedua adalah qiyamul lail. Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa saja dari hamba Allah Subhanahu wa taala yang bangun di malam hari di bulan suci Ramadan semata-mata dengan niatan keimanan yang sungguh-sungguh, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni segala macam bentuk dosa-dosanya. Mudah-mudahan kita mampu menjadi hamba Allah yang menyemarakkan malam-malam Ramadan di tahun ini. Kemudian yang ketiga, tilawatul Quran. Ramadan dikatakan sebagai syahrul Quran. Ramadan dikatakan sebagai syahrun mubarak, bulan yang penuh keberkahan. Kenapa dikatakan bulan yang penuh keberkahan? Karena pada malam Ramadan turun Al-Quran.
sebagaimana firman Allah dalam surat Ad-Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Sesungguhnya kami Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an fi lailatin mubarakah, pada malam yang penuh keberkahan. Inna kunna munzirin. Sesungguhnya kami Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan peringatan demi peringatan. Maka amalan yang ketiga, kita menjadi hamba Allah yang akrab dengan Al-Qur'an, membaca Al-Qur'an dan berusaha untuk hidup bersama Al-Qur'an sepanjang bulan suci Ramadan. Kemudian yang keempat adalah al-i'tikaf, yaitu mulazamatul masjid lil ibadah, melazimkan dirinya dengan masjid semata-mata dengan niat ibadah karena Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang telah mengangkat niat untuk beriktikaf berarti dia sedang teken kontrak untuk bermesraan dan berdua-duaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang sudah mengangkat niat untuk beriktikaf, tidak ada amalan lain kecuali dia, yaitu salat, baca Quran dan berzikir. Bahkan dia berusaha untuk melepas segala macam bentuk atribut-atribut duniawi yang melekat di sekitar dirinya, mencampakkan segala macam bentuk urusan-urusan duniawinya semata-mata untuk bermesraan dan berduaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah sejatinya i'tikaf. Kemudian amalan yang kelima adalah umrah, di mana hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya siapa saja yang melaksanakan ibadah umrah di bulan suci Ramadan seperti dia berhaji yang berhajinya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah 5 amalan yang dianjurkan oleh para ulama salafus salihin yang sejatinya patut kita kerjakan dan kita amalkan sepanjang bulan suci Ramadan. Dan kita berdoa, semoga Ramadan kita tahun ini jauh lebih baik, jauh lebih mulia, jauh lebih berkah, jauh lebih sempurna daripada Ramadan kita tahun-tahun sebelumnya. Dan mari sama-sama kita renungkan, sudah berapa kali terminal Ramadan telah kita lalui, dan kita renungkan baik-baik, apakah sudah ada progres atau tidak. Atau jangan-jangan Ramadan berlalu dari tahun ke tahun dalam kehidupan kita tanpa ada bekas, merugilah kita. Atau jangan-jangan kita hanya mengukir ketaatan dan kesalehan hanya pada bulan suci Ramadan, sehingga ada ulama yang mengatakan bi'sal qaum allazina la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Seburuk-buruknya suatu kaum adalah mereka yang tidak mengenal Allah kecuali pada bulan suci Ramadan. Ketika datang Ramadan, mereka ganti atribut mereka. Ketika datang Ramadan, mereka ramaikan masjid. Ketika datang Ramadan, seolah-olah mereka dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ketika Ramadan berlalu, mereka kembali melakukan aktivitas-aktivitas yang penuh dengan kenistaan dan kedurhakaan. Na'udzubillah wal a'yadzu billah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala hadzal nabiyyil karim wa sallim tasliman katsira. فيا عباد الله أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون بقول الله تعالى اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله تعالى قد أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم أهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وزلزل أقدامهم وألقي في قلوبهم الرعب إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبل وخير ما بعده ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبل وشر ما بعده اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين عباد الله إن الله يأمرنا بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهانا عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Istaqimu wa'tadilu, luruskan, rapatkan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون
فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وإليك المصير اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار سالمين اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام
تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تبلغنا من أقصى الغايات يا وجود يا رحيم يا ودود يا عالم الغيب والشهادة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبمعجزة الفاتحة وبكرامة الفاتحة وببركات الفاتحة وبحق من أنزلت عليه سورة الفاتحة يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. اللهم اجعل إسلامنا إسلام المسلمين وإيماننا إيمان المؤمنين وصلاتنا صلاة الخاشعين ونيتنا نية المخلصين وسجودنا سجود المتواضعين وذنوبنا يا الله ذنوب المستغفرين. واجعل حياتنا حياة العلماء وموتنا بموت الشهداء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اختمنا من هذه الدنيا بحسن الخاتمة ولا تختمنا منها يا الله بسوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.